Mojowe łospamiętywani. Nie poradza zmiarkować, jeśli to było we maju, ale ci roztomajte fale na ludziska przylazują, bo mój to teli ma szkytny miesiąc, w którym się też mocka dzieje, a najbardziej to idzie ujrzeć we ogródkach, na plantach, lebo we naszym gryfnym, panaziętkowym Parku Śląskim. Czy człowiek poradzi się wystawić, co też tam na tych strumach, w tych krzach, we trúwie i w lufcie się wyrobią. Przeca wszystko, co konotura się cuci ze tego zimowego śniegu, wszystko chce od nowa żyć, wszystko chce mieć modę. Jak się tu dziwać młodziokom, kiedy takie wiekowe mamzele gryfinie i takie stare knakry jak jo, też poradzą zmiarkować, co ja im tam też kajsik i cosik wylcy. No ale o tym nie będę sam teraz rządził, bo jest se w to żyknie i że ja sam jakosik pornografię bajstluje, to nie ma tak. To ino idzie za to wszystko ten gryfny, szykowny moj winować, prawda? Oje, wy miłe słuchacze, to już ze 30 pora lat temu nazad we moju, we cugu, kiedy się teraz tak modernie Intercity mianuje, przygodołek się jedna gryfno frela, a i że ona była ze Warszawy, a może tak gola, długo ci te zolecenie nie zetrwało i chociaż bez żynacki wzięli mi się szajdą, co by klachów nie było. I sam zek zahaczył o bana, o cug i te roski można o tym mało wiele posprawił. Kiedyś zek trafił na gryfne Słowecka, które napisał ci był angielski żurnalista i historyker Paul Johnson, za takim mądrokiem jeszcze ze XIX wieka Teofilem Gautier i że Bahnhof hnetki będzie taką srogą katedrą całki ludzkości, placem, kaj się narody będą trafiać. Już w architekturze, starożytności, Baukunst, całkie stawieni dało nam szykowne świątynie, we średniowieczu srogie, zacne kościoły, a zaś te roski będzie się rychtować coroski szykowniejsze Bahnhofy. I dejcie pozór, Flugplatz nikaj i nigdy nie będzie miasto Bahnhofu, takiego placu, kaj naisto dzieje się historio i napyczynają kwiś gefile, uczucia i to te najbardziej gryfne i szumne. Bali są Strauss w rajżu do jego waloszków rytmus, który wyklupują kółecka każdego cugu. I o też mu festelnie rod wszelijakie bany, cugi. No można nie te dzisiejsze, te odropane, sklabustrowane, schacharzone, posztrajchowane jak stodiosków bez tych wszystkich graficiorzy, ale te dawniejsze ze dampfmaszynoma, te, które se ujrzeć, idzie na roztomajtych postkartach, we telewizji, lebo na naszych filmach. Kaj one paradnie fucą, smędzą i dampfują na całki karpenter. I skoście mi takiego, co nimo rod pieślawego kolebania, gibaniu się tego cugu, którym się jedzie furt, kręc drogi i teli czos. A za oknami śmigają roztomajte grynczne landschafty, krajobrazy. My tak ci kejsi grali ze moją Elzą do Rumunii, do Mangali. Byli to nasze pierwsze wywczasy we inkszej dziedzinie, we inkszym kraju, we roku 1970. Rajza zetrwała coś ich 40 godzin. No ale się werciło, bo to, co my bez ten czas uwidzieli, to nie do się tego opowiedzieć. To była pierwsza i ostatnio taka rajza. Oni skorzy zawdy my już ino furgali fligrami. I tu mi się wspomniał jeden spasowny widz. Wiecie, na takim maluśkim Bahnhofie samunos na Śląsku łostał stoć na łoka brzyk sznelcuk. Do tego najważniejszego, do prowajdera cugu podłazi Antyk Pośpiech, blady jak kejza wypolą ze wagona i prosi tego Eisenbahnioka, może szafnera, o 5 minut stonio, bo ci mo tak festelne morzysko i durfal i żeby kupił haźnik jest już fest nafolowany. Na to ten prowajder go do co nie mogą dłużej stać, cug musi odjechać. No toż będziemy wiedzieć, eżideczko beze mnie, a mo nie, odpowiedział nasz Antyk. Obejrzymy. Fuknął go ten lajter i dowo sygnał do odjazdu. No ale ten cug nie ruszał. Prowajder wkarował z pyskiem do maszynioka, po jakiemu on nie startnął. A na to ten maszyniok zerował. Bo przeca nie śmia, panie, cuk lajterze. Tam przed moją dampfmaszyną zicnął jakiś ich pierun i srał.
w latośnym moju samunoż też wiele się będzie działo i to nie ino we naturze, ale we tej naszej zagiździałej polityce. Wiecie, rzeknajno dzisiaj tela, co ze tymi naszymi politykeroma to jest tak, jak we takiej jednej reklamie. Godają tam co jakiś klajster, szampon do mycia kudłów, dowo, a że o 85% więcej blysku. Jo tak po prawdzie jest inżynier, ale nie poradza spokopić, nie poradza się wystawić. Czym, jakim myjtemasem, jakim colsztokiem się mierzy ten blask? A można to jest naisto ino fanzolenie i tako szpicato gotka, jak tych naszych tam na wiejski we Warszawie, kierzy się lato ryją do tego Europarlamentu. No ale nie ma się co tropić, bo jak powiedział kejsik Mel Brooks, życie jest festelnie wicne, ale fajram moci pierunym poważny. Moj, nie moj, zolety, nie zolety, ale nie skorzycie ze babami diosecką utropa. Można one same, to samego dają, łono z chopach też. Cięgiem zwada i krach i może się trafić i taki fal. Dopiero co żeniate feści się powadzili. Na to przykwanskała się mamulka tej wydany. Kuko tak na nich zaziero szpicuje dakle i na odwieczeż nie wstrzymała. Co? Powadziliście się ja? Aba, nie, ani trocha. Telajno, co ona w swoi, a ja w swoi. I co sam godać? Abo inszy. Gryfny szynk za szynkwasem, srogi gospodski, na takim wyższym zeslu zicnął się jeden istny, łopsztalował se seta, szluknął i go do barmana. No to ja już blank nie mam utropy. Nie? A po jakiemu, dziwo się gospodski? Ano, skuplowałech moje życie zawodowe ze osobistym. Jak? Ale jak? Pyta się zaj barman. Ano, ze roboty mnie wyciepli na zbity pysk, a moja staro sama wykludziła się z dzieckami do świekry. Te moje te stare ludzie dawali pozór, jako pogoda będzie, bo w tynczności szło powiedzieć, jeśli będzie ostro zima, albo będzie cięgiem toplaka. A był ci kiedyś jeden zabrany stary siodłok, stary merta, który poradził przepedzieć pogoda, kurirował zielem, jeszcze ku temu poradził ci gryfnie porki skuplować do żeniacki. Przyszli ci roz do niego hopy i pytałem się go, jeśli będzie lato, ostro zima, albo nie. Stary merta poszkrobał się po palicy i rządzi. Zbierajcie wszystkie harpęci, habinki, wiela się no do Mocka. Przylazują do niego uzaj za jakiś tydzień, dali mu gorzoły i uzaj się go pytają. A na isto, panie Myrta, będzie srogo ostro zima? Zamlujcie i sztaplujcie wszystkie harpęci, a czym więcej, tym lepszy. Kiedy przykraceli się ku niemu trzeci roz, to mu powiedzieli, eśli nie żyknie genau, jako ta zima będzie, to ci mu nadrzystają, nachuśtają pod ugląd. Cóż tyś miał Borog robić? Na wszej wzuł szczewiki, łoblik się niejelny ancuk i poszł za góry do jego chmotra, który richtig poradził planetować i przy tym przepedzieć pogoda. Przyszł i od roga pytał się tego swojego chmotra, jeśli będzie lato ostro zima. A ten istny, ten kum mu na to. Naiste, już cić będzie festelno zima, bo hopy po wsiach cięgiem zbierają, zamlują harpęci. A kiedy te hopy, te harpęci zamlują i sztaplują przy chałupach, to naisto cechuje i że będzie mocka ostro zima. No toż powiarki jeszcze od starego pierwy na ostatku, witej no moiczku z nachtigalem we goiczku. Eugen Pnioków.